Атыктабыллах Михаил Ефимович, атыктабыллах учуталлар күндү ителдебе тытык еш күнә түмсү кытыллахтыра. Бастаран туран бастыгы президент Михаил Ефимович Николаев төрүттәбит сколар сетемнәрен хүбәвесе була хөрәгәдә хүбәлүенең барагытын итетик истенлек адилибин көмүлләр. Мен бәм Аксентий Егорович Мординов атын сүгәр тата гимназиятын 1997 елларда бетербитен. Гимназия билеген лицей булган турар 1992 елларда төрүттәмәтә. Бу терелитигер сүрүн оролу РСФСР заслуженная учтала Анна Васильевна Белина нёлды. Кини кыхамнетнан ол кемнергатик көлге бар 8-летка орта школалар дүнен аны гимназия школа бар булды. Гимназия сүрүн оротата ден предметтери диреңетен үйрәти денете. Мен аны физмат хайскатнан үйрәнбитем. Аны бу дене дүүбүн математика класс рукпут Элякова Кулина Петровна, физика учтала Байшев Гаврил Петрович. Олог атыннык ого өйдөнөр гына предметтери үйрөтүлгөн. Колбура физика рогар масса онна вес тени үйрөтүлбүтер. Ара бидде Гаврил Васильевич. Представьте себе силу один Гаврил, и тут подходят два таких же Гаврила, и мы тянем друг на друга канат. Кто кого пересилит, тем. Ол сборостойду практической байты пример дарнан кепсян. Ого теманы өйдөн лытыгар чепчеки болар гына уроктарын талыра. Ол кемнерге иннек үйрәти олық саңан күрдігеті билинилеттіға инновационный подходит. Ол үрдінен атымды предметтерге ме барды күйішті, хлопытта учетулар үлелі әтілер. Эти сылларга өріне хаджан английскай тылға күйішкен терегерген үйренметім, учетуларым Захарова Екатерина Григорьевна, Парфенова Изольда Васильевна, бәйлерін дерин билилерін, опыттарын берсебеттері. Ол кемнерге үйрек программата Күрән арас предметтерге үрдүк тахамнах олимпиадалар боларын өйдүүбүн. Улуу сәрәһенән болбакка бүтүн элинин габдагы асколалар үрнәчиләре келен таттага келеннер кыттырытлар. Ол үрдүнөн гимназиябы жогур динаттах лагыра үлетин самалабыты аннаме сылжын бары кыттыр этебет. Бу барата үйрәк өттүгөр улахан болгомта уруларын орто үйрәгәри качтыгын үддәтәргә улахан үле бара турарын тугынан этер. 1995 елларда Михаил Ефимович таз дойдуларга үйрәктир, төрүттәбит проектар, класс буттан, үч өрәнәтче капсан, Англияга Лондон корататтыгар бар. Декенем ден пригородка тылы үйрәтә, пигергәтә барак группа кирсеп итте. Долгую ден кытанагата петнеспет өсү күрбете. Ол доволлар нахачугайды бары үйрәнән тулбутын сайыннаран, атын таз дойдуну көрөн үйрәтән, кургозорбутун ол үстен кеңетен келдик. Орогны бүкүн хүббесел аннара түгер 1997 елларда гимназиялык президентская школалар сетемигер килбите. Менә дүбүнә школалык тахама үрдән кайдагара эппетнеспетеме үрдәбит курдугер. Апытын түһәм бербәккә шугайды көрнә ханада ден санала атвет. Бу кеңгә хезмәт хайската шөкүшкә сайдыута школа тахама өсөден үрдән бербите. Бу сетем юракка саңа салгын кирелегер, юрак программата өсө күһүрелегер, саңа юрагары нималара кирелегер. Интихана юскәнерер интернетка көтөгүлүтә, интернет юракка тухата элбаган туханарга, саңа билилер иринанныгар бар болларын тухугар элбага дагы оңордого ол кемнерге. 1990 елларда төрөт гимназиялар төндөн келеммен бир сыл устат английский тил учуталынан үлләбитим. Онно юрнәчиләрбен кытары дәм кургозорбун опупун үлестә юрәтәргә турымыту. Билеге республикабы тассыһынарына икетегер үллибен, ол үрдүнен Михаил Ефимович Шалохтабыт өсі бир андай дудалы проегар Азия оларынан юларгар үллән кәлбеппеттен әбе олыс кен туттабын. Бүгін түгеннен туханан тоқ бар Аксентий Егорович Мординов атын сүгер тартыттағы гимназиябыт лицей выпускниктар аттырыттан бастырдан туран мақтанық бітеті төрөт школабытыгар тоқ бар өйбүлгер бейхақа кең билийни көрүнү бербитигер олық жиңнақ сақы кейті Россия гражданина бола улатыр бытыгар иннегебетен болунарга солуй бытыгар. Бәші күзге мақтанық бітеті Михаил Ефимович эхеге кыржык тағаны ырағы көрөр. Бу президентская школа сетеме ден проект болун. Атында эхеге проекттаргыт өркемге тухалақ оны сөді уғылучу солтылақ проекттары олыққа келдер бекетігер. Тыз инна школаларын өйен, үйренәчілерге шөпте условия терен, оған олыққа кықтақтық тевенер платформа боларығар әлбәқ көз күтін бұл күтігер.
Ол холбра эһиги киллербет 100 аспирантов проектынан таттаттан сүйүс учутал ученый кандидат педагогических наук степени көмөскендилер. 5 выпускник арас хайысханан ученый болулар. Касого арас региональный Россия андайды тахымнах мероприятиялга кыттан бәялерин сайындаран келбеттире болайген кие ағыда барбат. Ол ehen Михаил Фимович эһиха лохан мактал. Истин мактал бутын депутаты республика Илдар Арсен Сергеевичка, Юрий министрге Ирина Павловнага, эһиги саха сергер Юрий Галитин вопростарга күчтә булкомтала хүлене өрү утаргытыгар. Михаил Фимович лохтавыт планкатын түһәрбәккә сайыннара тураргытыгар. Беһиги выпускниктар Антон Юревитере олус тен өйүбүт. Алар ыкпытыта юнер көлөнага юрнәчиләргә активнай булаларыгар, кем билиләргә саңага сырдыкка табдаларыгар, жин дойдубут патриоттары була улатыларыгар, төрәбит сахабыт сиригер Россияга тоғала хүләһет кие була юнелләргә. Бу манна баратыгар Михаил Фимович сетиме бәйтин кең күстә акылатын килләре турар, онна шөди килләре туру дигән бигәр әлләкбит. Бүтәһеккә ителебет үтик еш күнә кәвләһәне олус тен бары өйүбит. Выпускниктары баргытын эмия хол баргутар аңгырабыт. Төрүтөс хологдыр, тох көмөн адаттан төһәк кайырбытынан көмөлөһө туроппуттен эрендеребит. Күндү учутулар бытыгар сүгүрен туран барга макталбытын тердебит саңа сетихилери, саңа чыпчалары, келе турар улахан улакка көтөрүп убустары, доробай жолдак болуп. Болгомтабы теген улахан мактал.